E ciao ensemen, i va grand plaschair che vus oters ischas puspè tots dalla parteida tigl mini sguard ad oz ed ia sun Eli. Plova, plova plievgia, i plova enfin in gievgia, gievgia teri c, bell'ora venerdì e sonda bagn marvegl ans dà puspè sulegl. Ma oz vainsa sonda ed i plova anc adegna, a mincha cas co aint studio. E bun, en sesez fissi be da spitgir enzatgi oter, perche chi plova schon l'entira emda scu da tschiel rot. Surtut la notg da gievgia sen venderdi hoi propa pluia ferm. Nivel da privel quatter valeva gievgia passada per la regiun en la Surselva. Quei vul dir grond privel. Quel nivel da privel entscheiva tar egn, chi vul dir nin privel e vo enfin en tschintg, chi vot damai dir fitg grond privel. Perquei ch'igl ha schon pluia uscheia ferm las davosas emdas, era il terrain schon fitg bletsch ed ho perquei era be ple savia piglier se da ple ava. Ed era il nivel dall'ava als lais ed als flems è ia ad ot. En da quellas situaziuns è important da tegneir ina certa distanza da flems e da lais. Ed er da betg eir per spondas tessas enturn, perquei ch'ils davos deis èn plessas bovas neidas no giu. Pil mument pari però dad esser meglier e scu chi vei or co al studio er, uscheia chi sa metter davent l'umbrella, ma betg mengia lunsch, ins so già mai. Facebook, Instagram, Snapchat, ni scu chi tocca las plattafuormas socialas on er nom, enzatge on il communabel. I vo adegna per derasar fotografias al internet. Fotografias bellas, fotografias legras, tristas, ni forsa schizunt ün po peniblas. Ma az vez eir schon sa dumandò a chi chi che las fotografias tocca alla fin finala? Fotografias, quei fa ils scolars bugen. Els motivs preferi, lez ein. Selfies. Ha eir selfies. Fetsch selfies. Fotografias normalas e selfies cun collegs. Mincha da bes-chas o cur cha fain cul fain. Per s'appartegnair adimmaint in mumaint oder uschè. In clic e schon la foto culla regurdientscha fatga. Mo a chi sa da quei purtret neu ch'ins sez e forsa er auters ein si. In maletg, nua ch'ins vegn enconuschents, ch'ins vesa propi la fatscha dals ch'ins vesa, quei sun jeu. Leu eis semplamein che quei maletg san gie en sesez s'auda a mintgin persunal. Also cun maletg astga negin far maldiever da quel en sesez. Vul dir per exempel metter fotografias senza lubientscha agl internet neu che tgi buc si aschi bein. Che quei buc ok, sa ils scolars da Zernez. Chi nus po einfach da metter saja in giò schi nus ha dumandà d'üna persuna. Ins prova schon adüna da haver da beclar persü las persunas ch'ins voul, also ch'ins ha eir dumandà. Ma lura ha'la fat ün selfie, lura ha'la dumandà cha cha la po metter sün Instagram e lura n'he dit da schi. Aschia s'audi, pertgei sch'in maletg ei inaga egl internet, lu sa quel sederasar sc'in fiug. I dat entirs entiras computers che che rimnan tut las datas che san simplamain prender si la fatscha e poi suenter rimnar gl'entir internet maletgs che van tier quella fatscha. Allura tuts che san, okay, quella persuna che ei leu, quella ha num aschia ed aschia, sch'ins dat en, per quei sch'ins dat en en Google igl agen num, sche tuttina ves'ins maletgs che ins anc capir da co ei quels maletgs insumma cheu. Sils computers ei il maletg arcunaus e sa nunpusseivlamein vegnir stizzaus da tut quels. Quei savess haver en futur inaga consequenzas. Per exempel Perche forsa in di plü tard, cur cha nu lain lavurar, forsa nos schefs vezzan oder che nun es bun per nos futur, sche nu fain il post in roba trida. Aber io ponderas propi adina avant che metter il maletg en tschiel el egl internet ponderas jeu, sche jeu fuss quasi in maletg, mettess lu online quei. E sche fagess bugliets, lu quei fussi affer. Quindi mettess buc quella fotografia online. Poia sto ins ponderar bein tge ch'ins metta egl internet e dumandar per lubientscha avon ch'ins fa ina fotografia e cu ch'ins metta quella online. El medem dretg has era ti, sche ti vul buc, astga tiu colleg buc far ina fotografia ed era buc metter quella online. Tge vez vus oters fatg mesemda passada? Uschè enturn las seis la sera? Vurdò ballapè, cler, che oter. Quella sera ho numnadamaing l'equipa da la Svizra giuia encunter la Rumenia. E precis per quella terra, la Rumenia, voi tar la nossa proxima contribuziun. E schi vus oters terlets e vurdets zont bagn, allora tocha quella Culla tascha dad RTR cun aint in'entira massa surpresas, forza schon bain dalunga a te. La schliaziun che tez en la proxima contribuziun, stei attents. La Rumenia, ina tiara el sidost dall'Europa che cunfinescha cun la Mar Nera. Rodund tschien onns avon Cristus han ils emprims pievels entschiet da viver el territori dalla Rumenia. Mo la tiara sezza ei pér vegnida fundada ufficialmein igl onn 1877 cun la capitala Bucarest. Discurriu vegni rumen. Sco il romontsch ei rumen era in lungatg che ha sias ragischs el latin. Era sch'il rumen vegn influenzaus dils lungatgs slavs, pia dallas tiaras entuorn la Rumenia, datti plaids che semeglian fetg al romontsch, sco per exempel ils plaids cantar, la pon ni il spital. Naturalmein datti er plaids ch'ein totalmein differents, mo ils plaids rumens e romontschs semeglian per 72% in l'auter. Pia che fuss schon pusseivel da capir empau il rumen. Dil lungatg al sport. Ballapei s'auda tiel sport il pli popular en Rumenia. In dils pli enconuschents ballapeists dalla Rumenia ei Vlad Chiricheș. Alla Euro 2016 ei el il capitani dalla equipa dalla Rumenia. In auter renomau Vlad dalla Rumenia ei Vlad il tierz. Mo el ei pli renomaus sut in auter num, numnadamain Dracula. Dracula, quai ei la historia da vampirs che fan pauc pial ghiglina. Igl autur Bram Stoker ha scret quella historia igl onn 1897 ed ha seschau inspirar dil prinzi Vlad Dracula. Il prinzi Vlad viveva en la regiun da Transilvania che sesanfla amiez la tiara dalla Rumenia. Il num Dracula munta fegl dil drac ni er fegl dil giavel, cunquai che drac munta per rumen giavel. Tenor la legenda era il prinzi Vlad fetg brutals e scheva mazzar ses inimitgs cun fitgar els sin pals. Mo lein vegnir ter zatgei pli bi. Nus restein denton ella regiun da Transilvania. Leu datti numnadamain in dils pli gronds territoris d'uaul. En Rumenia datti els pli biars uors brins dall'entira Europa. E sch'ins va a spass tras ils uauls dalla Rumenia, lu ei la schanza gronda da veser lufs, gats selvadis, musteilas e pors selvadis. Ad il territori entuorn il flum Danubi ei renomaus per sias biaras differentas spezias d'utschals. Ui ui ui, vampirs, quel fu schon ün po pel gallina. Ma en sesez vain giò betg da vecr tema. Quels datti per cletg angal en istorgias e praulas. Ussa anavos tar la nossa concurrenza. Per gudagnar quella tasta co stuez termetter a nous in e-mail enfin in mardi proxim a minisguard@rtr.ch. Naturalmaing cun la drecha resposta. E la dumonda è: Scu ho igl autur da la istorgia da Dracula no? Gnanca uschè simpel, ha? Per quels e quellas chi è forsa eir ün po main expert, savez anche neir da vurdar l'entira emissiun sin minisguard.ch. Boah, che che per 'na canerunga? Ah, il saja past. Cler, che oter. Ma i dà però ün animalet, quel è ün toc pü pitschen chi ch'el saja past, ma fo bunamaing schi da dot canera scu quel. Che, cartits betg? Sche allura angal vurdè. Quai cheu ein cicadas. Per mintgamai gissiat onns dierman quels insects ord la tiara, tochen ch'i vegnan siadò a sefultschen ord lur paletscha per anflar in partenari. Ad uonn ein las cicadas puspei vegnidas en roschas, oravontut el nordost dils Stadis Uni. El stadi Ohio ha lu era quei buc bia da far. Dylan ha siat onns e sia lavur ei da scuar avon casa. Ferton che sia mumma filmescha el cul natel, emprova el da far uorden cun las cicadas. Dylan para buc da ver tema dils insects, mo quei sto el era buc, pertgei cicadas fan nuot dal carstgaun. Il motiv daco che las cicadas semuossan mo mintga di siat onns ei, perquei che lur inimitgs ein en quei temps buc aschi activs. Mo ei dat era cicadas che neschan mintg'onn ni mintga tredisch onns. Da quels insects datti en Svizra, denton mo paucs a quei el Tessin ed ella Val Mesauc. Ils insects beiban il suc da plontas, maglian denton buc la feglia e fan aschia negins donns. Il sulet che sa disturbar ei la canera che las cicadas fan. Ellas san esser aschi dad ault sco in segapastget. Ad Dylan sedisturba forsa perquei ch'el ha ina massa lavur pervia dils insects. Mo suenter quater tochen sis jamnas ei il barlot vargaus e las cicadas mieran. Schibain che fissi sto per hoz, oha, io dscheva puspè plover, e bain, so mai, per bun cletg vaia già cun co la mi umbrella. Nux ans vesain l'oter emda puspè, faschess plaschair, fin là, plaschair gartegier e ciao insemen. Plova, plova, plievgia, plova fin gievgia, gievgia, se.